Daily use English sentences. اسان دوست رهي چڪا آهيون. اسان دوست رهي چڪا آهيون. We have been friends. We have been friends. مون کي وقت نه ملي سگهيو. مون کي وقت نه ملي سگهيو. I couldn't get time. I couldn't get time. Couldn't short form آهي could not جو توهان هيئن به چئي سگهو ٿا I could not get time. I could not get time. توهان ڇا ڳولي رهيا آهيو؟ توهان ڇا ڳولي رهيا آهيو؟ What are you looking for? What are you looking for? مان مجبور آهيان. مان مجبور آهيان. I am compelled. I am compelled. ڪير قصوروار آهي؟ ڪير قصوروار آهي؟ Who is to blame? Who is to blame? مون تي هڪ احسان ڪر. مون تي هڪ احسان ڪر. Do me a favour. Do me a favour. ڇا توهان ڪپڙا دهرائي رهيا آهيو؟ ڇا توهان ڪپڙا دهرائي رهيا آهيو؟ Are you getting clothes washed? Are you getting clothes washed? مان کٽي نه سگهيس. مان کٽي نه سگهيس. I could not win. I could not win. سبق پڙهايو ويندو آهي. سبق پڙهايو ويندو آهي. The lesson is taught. The lesson is taught. مان صحيح سلامت گهر پهچي ويس. مان صحيح سلامت گهر پهچي ويس. I arrived home safe and sound. I arrived home safe and sound. Thanks for watching. Allah Hafiz and take care.